Semus cun Pedru Perra, istudiosu de sa limba sarda e componente de su comitadu scientìficu chi at elaboradu is arrègulas, sa norma campidanesa de sa limba sarda. Poite s'est fatu custu trabagliu? Intzandus, in su cumentzu de su duamilla si seus acorraus medas studiosus de sa lingua sarda po ponni in unu liburu unu connotu de milli annus. Su sardu est una lingua chi in su scritu, de candu eus cumentzau a dda scriri prus de milli annus a oi, Dd'eus sempri scrita in duas maneras, in cabu de giossu in d-una bariedadi chi dda naraus campidanesa o meridionali, in cabu de susu intamis in d-una bariedadi chi est sa logudoresa. Su problema fiat chi custu connotu no nemus dd'iat postu Ancoras in unu scritu sceti e nosu eus pigau totu sa literadura chi teneus in sa bariedadi campidanesa, dd'eus studiada e dd'eus posta totu in custu libru, anca anca fait a agatai is arrexonis de su scioberu de is fueddus, is verbus, is pronominis e sa manera de comenti pesai totu is fueddus nous. Custu est unu libru chi sa Provìntzia de Casteddu at aprovau a totòmini e chi giai giai totu is amministratzionis locali est imperendi. Gràtzias Pedru. Gràtzias a bosatrus.